رب العالمين، نحمد ربنا حمدا حمدا، ونشكر إلهنا شكرا شكرا، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى تترى تترى، وعلى آلهم وأصحابهم وتابعيهم إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxini cu kuɲino wi xantana o imamana ke araban coxobay kundu mina xason tummu. Hijiriya nga 1439, a gemu le 20 juin 2018, o ga Tambacounda. O ga taxunu 20 tirindinde jabinden kamma. Xa tirindindu benu ga rini, o ga ɲaŋani jabini. Lenki o ra 20 a jaben caha. O ga munda o ni i jabun ko kata a hinunŋa. Maxa gemmen kunana Allah maxa ayno gemundi sahabay. Ayna tonŋu ŋurundi wonenun kamma no ɲa mukkanoy no ɲa raganoy. O gana fari foko tonŋu ga fe ganati kundu fe trompe. Ayno tanga daroy o ga balla gilli a kamma. O billa garno ke sonu jabindendi. Fofana be ga yere. Axi yigoti, axi yaxare yigo dana xodun xulla xulliti. O ga digamu, yaxaru ku ga kinan tugado be wutu France walla Europe nu keta. Yaxarin kina gana kara i ga tugado kebe kinnay, an ga to xa kilunŋa yo digama kamma ta gabe. O ga lagara konno nanti xo xefe, yaxare kebe ga wutu a bane ya foni, o ɲi kenya kamma, o ɲi ga gira kamma, xo yille katay. A ti axi yaxare yigoti, yaxaru kuna a fahamu, an ga nan kina ga kara, a gani kina certificat de senkita, hara gana yaxarin pillandi ɲaga, na daga déclare lemmu nga da naxasu, a ga wi xallen kita. Donc, ke digame gana saha, gollen tallan xura far, gollen a tati keni kine yaxarin cikkandi ɲayi, i lemmu ngi da naxa, i kina ga fati, masha Allah, la quwwata illa billah. I da yaxarin pana ke ɲa gana certificat de senkini xayi. I ga daga déposé ta, i xadi droit nun laga i di kita. Kundu wa gana gollen tallan xura kembere keta. Almuhimmu, gelli kundu wa gana yi su, yaxarin pana ke maxati wa balla kayitin kinnayi de. Kinan kalle kayitin kinnayi. A ga nda giya déclare lem pakku benu ga maxa, a ga na kum pakkunnu kita. Aywa. O ga katini fillandi be yi xadi. Kenyani, masha Allah, la quwwata illa billah. Soro benu ga da kembere wagande litindan ken dari su halle. Insha Allah, o da ga su kembere wagandu ŋari, o da ga su duwangu ŋari, o duwa ga su kaf mandonda, ko gara komo ko be a kota, o ran tacini, o na hoho xallen do ran jabi, hoho gana kembere wagande liti, o na jabi, hoho gana riti, o na jabi, jama ki ga benni kenda buru. Baro sigani bakka ko tanda ko salle ke bita fillandi. Har kendo sana ga kembere wagandi gabe, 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 gabe ri. O goma hoho jaabi wala komo ko be a ga ro he, tundara ko he balle he, innama hadama ko ngabo he ɲanita. Allah ga ro o do a ga salle gabo no da ga sume gabo na batiyul laga. 20 ke tirindinde be ga saxo jongoro kundu lenki sasa kundu. Tirindindi hana be ga yere a ti da mugu, سمع أنه لا يدخل بشيء في المرحاض مكتوب عليه اسم الله. I gira mugu tuwano nga ti nan do fomma garo joxende Allah toxo sahante ga fobe. Qur'ana, walla duwawun kitabe, walla har letara Allah ken toxo ɲagay, walla har portable ke, an téléphone ke. An da maxa ro joxen noxondi, an ga ŋuɲini, an ga Qur'ana bagandini, ma an ga arabin cahanden bagandini. I ga mugu nanta kabante ɲani, an do follo joxendi, fobe Allah toxon cahanten gay. Tonŋu xane ga. Annabi ɲimme ke kisiye ga annabi kamma, do may go ɲa kitten ŋa. Annabi a sahanten gay لا إله إلا الله. Annabi no joxendi. A na ken doro ma bakki kitten ŋa ga toxo sellan ŋa. Annabi ga fati, Bakkar ga taxu gujan ŋa, doro ma ke Bakkar dawtu, a dari kitte. Bakkar ga fati, Umaru an taxu a battendi. Umaru doro ma ke ɲi Umaru xa maxa, Umaru dari kitte. Umaru ga fati, Usmani yan fati, رضي الله عنهم جميعا. Alla ga na duŋe faren cebe xoro kunu xati suba xaro sayban kuttenjo lew. A do i battana sirunjo lew. Usmani da doroma ke wutu a dari kitte. Kota bane Usmani ga taxunu gede laqqen ŋa ga tumana. I ta taxu gede ke raqqen ŋa, munga silla ken bagandi Bidaya wa Nihaya noxondi. Ni tanu ku jonkoy katta gede ke a ga tumana xo fanka sene ga yi katta. Usmani ga tumana gede ke raqqen ŋa ke ta tanu kuwa katta gede ke. A di kiccu kuwa yora katta gede ke, doroma ke ɲi ga yuruwa ken kitten ŋa, doroma ke xusa dotti gede noxondi, xo a yere gede noxondi. Ah, ken do Usmani daga na sonondi. A do soro ɲamarina gede ke ji kesu kesu wa lew, i maxa doroma ŋari. Bon, almuhimmu, a ti, tirindinde ke noxo, i da mugu nanti Alla toxo ŋa de fo be an da maxa ro joxendi. Ti salle go ani kun joxendi, a to a sahanten ŋa yi, masha Allah. I da ke a sahay. Ximara bin cahay be da Francin cahay ya. Ya Allahumma, i do ken xa maxa ro joxendi ya ba? Al jawabu, na tanda jabe ŋa la, hada la yadurru. Ken ta ho torono. A sahanten ŋa xa salle ŋa nanti, masha Allah. Xayma arabi ma sa, i da sa anglais ɲa walla français. An ta ho torono, o ga na wari, an ga na ken koy arabin duwana ŋa, an da Alla toxo walla. A ken maxa Alla toxo sahanten day. An ga na sahanten ŋa ti salle ke, masha Allah, an da Alla joxendi fonday, maxa ko wata. Xa sahanten ŋa nay arabe ɲa su o tini, an da maxa ro joxendi. Wallahu a'la wa a'lam. Wa su'alu thani, tirindi hillandi be ga yere ŋonne, sa'ala as'ilatan mundu an kunna fil umra. A ti ke da question ŋa na gello ga ni umra ŋa, ken bay mari février, mari mars, mari ɲa ko. O go ay mari juin. Xasun konti. I da question ŋa ra, i da tirindinde wono tirindo gello ga umra ŋa, hari bo mi jaabi. I mi jaabi muku. Awa kappe kondorondi ndu indo turenga taxu Makka, hafidahullahu wa ra'ahu. Turenga ti an ga na yi wayasi yaxaru hilli sigi ga na maxa an ga na yi wayasini, an na sollu ɲa kuttu. Yaxaru ku naxa, an na maxa tanno bane ŋa yasini. Hari n paga tara xallu kenti waxtara in safara. An ga na yi sahar ni yaxaru ku an na ho sugandando ken nan daga. An na yi hora wa sahar ya moxo ndana n xoto hoy. An na ɲi fo xaranŋunden ni koy maxa. An na ɲi howo dunatu, fonda dunatu. An na ɲi kaytinŋa ke maxa, yalla wa yasin kaytinta ke maxa. Ke alu xallu gati waxtara in safara. Bon, Cheikh ke, an da si moga taxu Makka, har muhadara ke, a yille kati masala ke na ta lambangan. I go ke ti ke ta turenga ti. An ga ne wa yasin an ka gu ɲaxaru ŋa na maxa fillo si konna sollu ɲa kutu. Yaxarin billandi ŋa na ɲi kahitin na ya maxa wa mundana kinende ŋe teranga xa. An da yaxarin bana yaxen do ken ŋa kara. Masha Allah, an da hillandi mundu ken na Europe wa, kayitunu ŋa maxa. A faga munda i na ndeŋe terra key. Yaxare ke a faga ndeŋe ne keta. Sonnu ɲa ngutini ken xayi ba, tirinde hanan bay keya. Ke jabe, an do fana ɲana me fahamu ta. Wala ke jaabi nan xaso. Hara ga ma ɲa ke ŋa yimme, walla ngi i go ŋa Faransi, an do yaxarin bane ŋa Faransi, bane ŋa yere. Faransi yani ho, Angola he, Lomé he, Cotonou he, Guinée Équatoriale he, Congo Brazza he, Congo Indambe he, Libreville he, Port-Gentil he ti, Sarlo he ti, Gabon he ti. Europe no wani, wa, ya odo nda hara ko, baro he nefe. An do yaxarin bana ɲana a ko noto, ha, mbaga da yaxare mundu. Ti France banŋe. A munda ni ndeŋe kahati kume ɲani. Nga daga na nin kahati nun kita na goliɲa, inshallah. O suna me de ma. A xen, a ga duniya hay. A ga na tinta i ga gi ya humba gani, ani ya humba gani. Amma fa amma. Ken jaabe, o da ke jaabi ta gabe. O da ke men jaabi ta gabe. An da famu de. Bon, masha Allah, wala quwwata, a ti gadi, tirindi hillandi de, i di hilli a tirindi. Hillandi ŋa ni kebe, o da ko nan di sere de ga na gol ɲa tan kahitinŋa. Ala traité mbire ŋa na ri, a kahiti gume ke ana ala traité kewtu. Ka ala traité ŋa na ri, kahiti gume ke ana ala traité ke xalisi ŋuttu. I ke i kappale ma goliti kahitinŋa xasu hilli. Kembe de kahitin de maxa. Hiya lari me kahitinun kita sage goliɲaŋa. Ala traité mbire ŋa na ri, kun xasu hilli ala traité xasinu, o ni saga iba. O na tanda nke madiga men famu. O tanda kahiti gume ɲana ala traité xalisi ŋuttu ala traité ŋa na ri. An ken ta ɲa honi xalisi, an ɲa honi kahitinŋa. Kun xasinu xa saga ni mana i gadi. A ga na ɲi o du ganti, sere ga na gol ɲa tan kahitinŋa. An ga na tere ti ke be ga golli tayi, ken ɲa hone Alla teretunu kuyi, an na ke kesi woridi. Ko kutanda sere ga na hari golle ɲa kan ka hitinŋa, Alla teretinŋa na ranke be ho ga nan ka hitinŋa, a ɲa nan ka hitinŋo tu. Gella ga kilu ŋa, an ga do turange mala to ke masala di siri. Bo a ga nta golle ke moxo, a ga, a mi kitten caxu fi ke ya ga siren kamma. A ko tan genda digame ke ko nan ta ano hukum maxa kunduwa. O su willi, a ke ɲa ngol tan ka hitino, wala tetin banke ɲa maxa. Ngere ti manga tan manduru min ku jabi ndumu ga wani ni ko hay, i ga mi kiɲinŋa. Bo tirindi ndo su ga na fayda xore ga ndai, indi kiɲanŋa. Walla Alla wa ɲaani, Alla wa ɲaani ni wari ŋa yimme, ni jaabi katiya nanti ni bera ŋa, a ɲi mena ko fayto, ŋa tu ku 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 ku. Masha Allah, la quwwata illa billah. Wa su'alu thalithu, ke ni tirmini sikkandi ɲa. Qad ahata daynul kira'i bi zawjiha. Luwayen tambo ɲandi kiina raga. Nismena France ya, i di kiina. Luwayen tambo ɲandi raga. Bo kembere ke ta moye ma kite ge luwayen tugana tambo ncegi ya sire. A sansal nu dema. Awa, miga resan tusene, na ti remi. A ɲi remi ɲa ganni, sasa i ti resa. Gabe hay berna ma genya ide. Resa ke yani ta. Awa, gelli gelli 2009, na lawara ma 2017. Bientôt 8 ans. Anke non tammi a ga manke ti fonne ya ta. Awa, i ga ken noxondi ala kafu gare tarangari ya nanti di jamba, i kunga da, i garan tuga resanŋa, awa, i kundan tuga nan tandan ki nan ta me kamma. Kanta wini me kamma, an bana nan dingirai, kallen ponka hitingari kadaran pire nan diga suna me kamma. Bombe di giri tribunal kitenŋa, nanti kusinan pakko i gara xalisi kebe su tuse lew. Bo, masha Allah, la quwwata illa billah, faga monde na xalisi ke saga. Tribunal ana be gina xalisi kebe i ga ɲa tusene kundu resa key. A dagida ba mama dagida. Tirindiri landi be gi maxa ke problème be ga di kita di kita di kina gandal waye ɲa tugana kenta hari bane ya na kandi taxu ni ge halle. Sasa i haga tambi fitne da battenga i jarabi ala kafu ay tambo gitu anyini xalisinga. I kina tusun taqiya yelli a da gaba yelli ya gumba gandiru ke xibare ba. Tirindi hillandi bay ke. الجواب، o na tanda jaabi ŋa, نسأل الله لكم اليسر والفتح وقضاء الديون. O da Alla ɲaaga xa da hina, a yi na newoye kini o da xay. A do wase, a do tambo ke nan tuge. وثانيا، hillandi be ŋa konno jaabe ŋa. Nda simma tuwana ndigame ŋa hona hane, tuwana ndigame ŋa fo be na hane ran kunne Alla ko ku xalisi ndambu kiten. Bawo ke xibaren pay leta ɲamaxa, Faransi leta xibaren pay ke ɲamaxa. Hara ga na ni sariya laxe ke xalisi ga nanda xalisi halalinte ɲaye. Faransi ga na tanda ŋa ni tambo ɲana ŋa na tuga, o kunda ti xalisi ke ni halale ɲaye. An ga tu kellan tan kisini tambo ke tugande ŋa. Amma famu. Tayib. Kembiri kita surtout, surtout. An ga da la kafu digame ke ko moxo be. I kun nan tugare sanga, na kompen kinanga, nan tugare sanga, kudo bi sarti nanti a condition, nan tambane mbire nan tingiranga. Andan ki nan tame kamma. Bo français kuna kunciranda, i kun ka ganta ka siginte munda, ka karante, ina kenya munda. Yagare lo kine mbugu be ta, fati na ko tengine, fati na tuga doron kine. Bo i kun da tuga doron kine ngati ke shartiya, amba yagare nuro ɲananga. Andan ki nan tame kamma, ken caburo hinnanga, o dan nema, o da kompe kinanga, o antu gana resanga. Sagari bangi kunda nanti anke ɲama suko jaga andan ki nana me kamma. An ga ta moxo e ko, i ga bure ki dangati sharti be ken jarati ndano. Na bure ke, na bure senne de, na bure haramun de ɲan, yo ga ba tore yo. Na bure haramun de ɲan, i faga tan na tuga. I ya woni xasinu. A ga na ɲa bite be, an da biten koy ala kafuwa, i da xasin gina ŋa kesinan pakke. I ri turuwa i nanti no amma droit, t'as pas droit. I fanna rembourser ya, an ga da rembourser keta, a karame ne. An da xalisi ya i ga an barale he, an da tuga, an ga tugen karame ne. وثالثا، Ŋa yi sikkandi be ko na ti an xawono kilun toxo ku xarisin xibaare di ya siri. L'État ke xalisi be ga tu sene. L'État ke ga ra xalisi su riti, i na riti ndo condition wa. An xawanna xurandi da na bangandi da ŋa ni a ɲa resa ɲa yi ba. A ɲa somasi ya yi ba. A ɲa toxon xadi, pension wa yi ba. A ɲa location wa yi ba. A ɲa à la retraite ɲa yi ba. A wulle ɲa ko ɲi da ŋa ɲi de. N ga da pension ŋutu ma yaxi. An ga na yaxi an na ko ɲi da. N bay somasi an da gollini. An ga na golli ɲa a ko a déclarer an na ko ɲi da. N bay resa ɲa an da golli ɲa ŋa, ok, o wantu gona ke haqqe, i kunta sere xalisi wutu. An ga na golli ɲa daga ko ni da, lu an ga ke ɲa ko. An ga na ku à la retraite ɲa ga ni, à la retraite a ga na kara o na ko nan da kara i na sigindi. Sere be ga ma xuray ko yi nasarnu ku yi ku xalisi ndambu, an ga na ŋa xalisi tu sene. A na ni xalisi ŋarti sarti be ke sarati ntanke maxano. An xibaare na hinu hilli ya naxa. إما أن تعلم بذلك الحكومة فتطالبونه به. Imma l'État ke na droit nan ta n da xalisi ya wutu, amma droit wutu. Xo ke yaxare be xibaare kundo da ga me. An da mugu de. I na ta na rembourser, walla ke ga nta yiga, an na harame yiga. An ga na harame yiga keta. Hanganne ke ay genya har kafiru ɲa ga nay. I kafira ko ni me kammo. Alla ma kende ngendi sere wo sa tawandi xalla nga wuta nga yigana. Hari kafirnu ɲa ga nani. Xa sere ŋa la traité a karaga kuray. Xawa hinna xalisin tu sene. Fankanne. An ta na somasi yayi. Masha Allah, wala quwwata illa, amara saga ɲa kunna gayre. Soro na ponda na bara mballe, yo tu sene ŋa. Hankanne. An ta na resa ɲa yi. An na mugu de. An ga ra ndaga gole ɲa travail noir ŋa, an bara déclarer ne. Hankanne. An ŋa ti gole ɲa ka ɲa yi, an jogiya, tan ko se walla ma hotana keta. I ti nan tuwana, bo an masaha, an gol, an jogi golira ke, wantu ganna nan tanga masaha. Keta an ken xatu katti an caha. An nan du toyi, nangane katta an patron ma, nganna simano xa ngiri xenne sasa kunduwa. Wari ni tuse nanga. An xawa tu an pon no ke nan tan caha katti fankanne. Yaxare ɲanan ke nan dan kina bugu mey. Français ke maxa mbana ya hanko belli. Wantu gana pasio. A na ɲa n xa ga yaxiya, an ga yaxi go ke xa be moyen ŋa maxa, rawa goli ɲa ŋa, rawa naxa hana. Xamullin kure xa da menene, fankanne. An xanne kiyana ke su ya xemba. Hay kafir ni ɲa ga na. I kafira ko ni me kam. Xadi o na simme wata mbinnu. Ni ma kebi go maxa Europe nu. Kuran maxa xempiran dangi mbi. Ne mandi ndaga ke gare bane. Jeda su ay geta. Ani mena ke hay. Nan di sere ngana ko ya ngana golinya. Golla golle ga ndamma. O nan dugo o jamanu ku an ga ke walidi. Mali be gano su jaman xore. Ba su girno ɲay. Lawara Senegaalinu, Muritaaninu, Gambinu, kena minna kan jamane, kan hatan minni jamane. Silami jamanu ku, aga, ko Arabi ɲiɲo ko ani ba. Nan dan, an, o ku ɲiɲo ku, Arabi ɲiɲo ku. An na Allah ɲagana. Ku mo ɲin to ku jamanu wa, o ku jamanu wa ngana goli ɲa ku hatan minni jamanu ku, an na Allah ɲagana, an tuga do, kan na ke ɲa kitan kittendi. An ga na golu ɲa Arabi ɲiɲu, o kudi kuɲani Islami, nan la ɲaga, nan tuga do kiya kitan kittendi. Kuna ta an ga na golu ɲa tuga do mbay. An golle nga na kuti kattambila golu ɲa nga o nan tuga na ke hakke. Golle ga nta maxa lew, an bada ga ma golli lew, kayiti ɲa ga maxa, leta kiran tangal da mina fonne kinanga. An kiina ga na kara yaxari nduro, gollen nta maxa, an ta goli ɲa nga, seren nta maxa, galle ga na, nan toppita, nan corogo. Letan na ho kinna nga. An ga tu ken pay, nema ɲa Alla demande. Mo ken bire keta, o maxa xembiran dangindi kendi, nema ken maxa daga ho sara. Ku xali sindan bu ga na hari gabo nan gabo nan gabo. I ga na tanni tuga kota be. Ho, nimisen ngiri, joten ngiri. Nema tana be gano gari andatu, tubabunu ku xalisi ngana hari sere be ga ngana tugana. Ya bakka maxa fonne, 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 xasosu fonne, fonne, tambo ga hay tugene anta bakka seda. Ku soro de Alla gani kanda. Ngana ka tandi be ko, nangari ya kumba ke be ko. Anta sigina xana ke ya ko gana ya kumba gande ba, ando ala kafu ya ko xana ke. Amma ci dan kiri kidenya. Ngiri si mo nan tonko hina ke ɲa ko ando ala kafu. Ya ko kibari ke be ga odo ala kafu na ken nan ta ko saxura hina. I ga na saxu saxura i bire be, an ga tu nanti yigo ke Alla nta xa toxo, parce que des fois, yaxare la wa yini yigo maxa, a na hagandi xayya ke ta kutariya patti. A ga na kiɲe ken degere ke ta. An ga tanda ke moxo ku ku ŋa yero, ko a tanda ŋa na ɲaxum bagandi. A ga na ŋa tino ku ga ɲamarni kebe, ken ni xana muɲi me da. Sakkalle mu ŋa na ga xana xa. A ra wa ɲini, i go ke na ri yille. A do xadi luwaye ke, o be ga na ganda tugana, ma sabutu. Moye nta maxa ba. A ga na moye ga nta maxa, a ga nta goli ɲaŋa. Ken pare ko lo juru maɲa gari. Moye ŋa na maxa ga bara ga nta tugana. An xara nta toxo ke loxoye do ke tambiye di. Ken bire ke ta, an na konnan joro ɲa. Hukum ta tana ŋani, an ɲaxum bagandi. Ay. O kutini a taxuwan nan cabari xana me famu gella lagada. An ga tu Alla nta na ŋani xa, an na ko an ŋollun da an di na me famu. An ga nan dangan terenga karabe an na ken dabari. Tirmidhi xa tandi ɲani ke, طلب منه أحد أن يسلفه مبلغا من المال. Sere yigo an di sumundi nanti ki hamunda i na ŋoli ɲa hoye ɲa. Faxi ŋolle. Gamben ko nati monin transfer. Ila hina ŋoli ɲa monin transfer ɲa di. I ni sumundi xalisi yogoy. Yaga la hina xalisi walle ke a joppa i na ri saga. A ti ke be megani. A ko a ga ti ke be ni sumundi. Ken ti ke mero soronga xalisi ŋolle. Awa tanga na pare ona hay on kay. O kusa dabari, bawo i ke da mundan ni sumundi. In daga monin transfer ɲa dabari. An ke n xay mero barni ke ta. I da an ke nan kusa goli do me ta. I da golle ke dabari kundu, na ɲa 100 euro su ga di, euro nu 2 wada. Xo 1000 euro su ga di, 20 euro wada. Golliɲaŋa na ŋa xa maxa, hoyi ke xa maxa. A ga na xalisi ŋara na ko ɲi de, i na ko nanti ka ci da xalisi ŋara doren bange. Ko tay go a di xiri, nan jine mine go la hona xalisi ŋara da 1000 euro. I ti ken ma gabo. Bogu xalisi walla no xa na seren xiri, xalisi ŋari ndan kari hurana bange, ke haqatin, ndan xalisi nara, na daga ma xaso an di xalisi kitta. Amma ken dabari, ha? O kama ɲugu mamuru ye kamanu. Amma ken dabari ya, a ga na tara xalisi ŋara. De sa ken baga dan de ma kundu o. A ga la ya tini ya intan to ŋalla mando xalisi ŋa na ri birebe. Xa ke ta kapalle ŋa ko ke do to walle ma gundo, sagira gundo, o suwa Faransi moxon du, ku xa sun kalluwani, o suwa Faransi moxon du, a wa ɲi ni digiran kulla tume. A ken caxa ŋa confiance, a dan toxo ndenŋe, an xalisi mara kittendi. An ken nan xawa hamini je woyi maxa karaman na xalisi mbere. A ta tina xalisi ke wara 1000 euro ŋara. I ti ken ma gaba ba. Inta i wan ken du, inta ke sere tu de. Bo i saxu ke kama ŋa i da ga goliɲa. Tanu hilli sikki. I ga i jaten bagandini 1000 euro lagare go wano. A ga ti leminen tina wara. I ma 1000 jaten ga bugu, i ma 1000 euro ko wari. I ga da tirindi. A ti kebe ga tina xalisi ke wara, ken ɲa n bara xalisin kinniya. I da ken telefo, ken ti wallahi ke da xalisin kinniya. Lawaru ŋa i ga na ligo ke xilli nta xa kitta i me lew. Ma ri tele o ɲa chance ba, ma yere ya ba, i nta tu. Ya Allahumma ke ta ke tambon na kuyi. I do kebe ga ɲi goli ɲa ŋa i tambon na ke ɲa i ba. Ni ga da xalisi ŋara ti kebe toxo ŋa i tambon na ke ɲa. Bo i da ken ken kita tele hondi xa ken ti da xalisin kinniya. An tambon ta ke ŋa de. An do kebe ga da golle ke taxu. An da xalisi ke xayti ke ɲa sabu yo. Amma tan ken tatuwa, ke an dan na kinai. An tambon na yayi. Ke ta ke xa xalisi xibare wo hinu sikina. إما أن يدفع لك مالك هنا، imma nan xalisin kina ŋa yere, wa imma an na ta ɲampay, ken ga nta i ga hanxanne. Hanxannen ke, a ni saga ŋa no. Wa thaniyan ga hilandi be konno, a ma ɲa hohoy an da tuwaxu xoore kita ke, a xidan ke jambayili kundu sasa. An da darsu xoore kita, an na famu nan di seren maxa wa nan jaxu seren cuwa xalisin pindi. Saxira xulloxo wa sakka hinu sikkidi. Naburin kara, yaxarin kara, gundo, sekeren kara. Xalisin pin, an do sere be ga ro no xalisin golle. Xa ga hatena a liŋe, xa ga mane gume, xa ma kuti meri. Allah. Yaxarin pi, sere be tangan dengane kenna ga nta hari hayni. Allah. An gundon ko serenda, a na mare, a na mara xo yimme gundo, a ni sere sunta mo kay. Matan dajinta loxo wa, sehe maro ga kiye be sasa. والسؤال الخامس, tirindi karagandi ɲani ke. رجل مات ولم يترك أبا ولا أما ولا جدا. لا من جهة الأب ولا من جهة الأم، وإنما ترك بنتين وأختين شقيقتين. A ti sere, i go sere ɲankara, a ma lemme toxo, a ma saxe toxo, a ma habe toxo. A ma kisime toxo, haben paba, a ma toxo, saxen paba ntano. A da len ɲaxaru filli bane ya toxo, a do gida ɲaxaru filli be a di ga saxe habe, ken xeyen taxandini kan moxo. A do kangallan toxo nano, komen ga na ko a gande mana nan cabatindi Allan batten kamma, setane a ga ra gana na surandi bakkanŋa, tongondi a ga ra gana na sabati an maxa. Ko su ga tu moxo be sasa ma an ga na kawanna nan da ganna si manya ga ɲa hay xaburan. Xanŋe siri katta nelle. Xalas, an na mungura su pew. Aljawabu na tanda jabinŋa. رحم الله الميت برحمته الواسعة وجميع موتانا. An ga ti fure ke be fatu da Alla ɲaga da a na hinne na nema a do silami huren cu lew. O ga hillandi be konna an ga ti a ma kisime toxo habankara saxankara. O na tanda kisime be ga saxankara ken ta xene. Habe haba ke ŋarno xeyendi. Xa saxe haba an tarno xeyendi. Bo yaxare ɲana do furen naxa an tarno xeyendi. Yo, kembire keta, masha Allah, la quwwata illa billah. Wa ghaliban ga sikkandi be konno, in kana liwarithina mahsurina fi su'ali. An ga ra kubini ko gella ga na ɲi furu ga ra ku bane ya toxo. Sere tana gantano, o ga da mukumini mugu torondi ku bane ya ga no su. Len ɲaxaru filli, a do gila ɲaxarin saxihu hilli, ku bane ya ga no. I na na buren cadana sado sikkiya. Len ɲaxaru ku hilli, i na sulusani ŋutu, fa in kunna nisaa fawqa thnatayni falahunna thulutha ma taraka. Len ɲaxaru ku hilli wa sulusani ŋutu, sulusani taxandu filli. I nda ti sulusani, i ga na hon cada, a taxandun pilli su lew, na buren pay sadene, sado sikkiyayi, sadon pilli hay kinni hure ke len ɲaxarun pilli. A ga toxo sada bane ke be huren gida ɲaxaru be no a di ga saxe habe i soro filli hay ken ŋutu a ta'siban ma'al ghayri. Ani i na ɲa asabatan ma'al ghayri. Risala kamandirin ga yere. Yarhamuhullah, a ti, wal akhawatu ma'al banati kal asabati lahunna. Axi yaxarun do len ɲaxarun ga na me ɲi, axi yaxaru ku ɲaana xolla saba. Huren ga na len ɲaxarun toxo na axi yaxarun toxo, walla ma da len ɲaxarin bane toxo na axi yaxarun toxo, axi yaxarun mullin taxunu, a len ɲaxaran ni taxe ŋutu ma, len ɲaxarun ni taxe ŋutu kutte, i na su xelew, i na la saba ɲa. Yeren kuni na buren ga na sare sado hilli. Fure ke len ɲaxarun, fure ke na buren ga na sare sado sikki. Fure ke len ɲaxarun pilli, sadon pilli ni kun xalle. Ho bane. Fure ke len gida ɲaxarun so ku hilli. A toxo kunda sada bane ya. Inkisaru lo fihi tabayunu. Bane. A ra ma taxandini soro filliya. O hayi kuncoro filli immu ko a katta fi aslil mas'alati. Na bure ke ma sare ta hana ŋa sikko a ba. O na sikko a katta hillodi. A na daga saha maxa tummu. Donc na bure ke asluhu min thalathatin wa tasihhu min sittatin. Na bure na daga sare sado tummi. A ga na daga sare sado tummi sasa. Wure ke len ɲaxarun pilli. I na fillo wutu a ga fillo noxondi xo naxato. I soro hilli naxato, ho hillo. Naxato ga na bogu tummude, a ma toxo hillo. Furen gida ɲaxarun pilli, ho wana bane wutu. An ga ti naxatandi be, an ga ti nga ho be naxatandi, an ga ti toxo be gano, komen laga Alla xilli a gande mana nan tabati dinan kamma nta ken duran toxo. An na Alla ɲaga ti toxo siru ɲegan kallan ka da maxan kutum po siru. Alla ɲimin duwa, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Alla ne man nan katampin konno nan katamba tanni mena Alla ɲaga na ɲaga Alla, Alla njono me, Alla njono me njabati, Alla ntongo ne njabati, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, an ga Alla xasi tuguzu a wa ɲana. Awa xanne a gujumo hulan xanne kedi sore kan xanne bambara kado Alla wa sumuku. Nan toxo duran toxo a na no, an ga na ken ɲurdu, ma an ga na ken ko, a gan cabatini dinan kamma, matan dano ne, kan kigen dafu. Wa su'alu sadis, kende tumundin bay. Mata waliduhu mundu 6 a'wam. I haban fati gelli sino tummi, doro moy go ɲa kittenga. Gaji fatini a hati gida tanu ɲa kamma. A ga toyu opitali ŋa fati gida tanun kamma. I gida be ga ni haba tugu ne remme ɲaani. I haba Fatiha la, i maxa doroma ŋari. Doroma ke, i ra tirinayi a ti a ra kini ya de, xa ga kappa xa ŋa hay, xa da kahu xa ŋa. I da ken digame ya haraxu, haraxu me naxata. I ti no tirni. O ga jaye be konno, a ra hinne xa haba. Na xabaran ɲuru, alo silami huren cun lew. O ga hillandi be konno, ma dama xa haba tugu ne remme ŋa ti xa haba ra kini ya. A xa ta to xa maxa. Doroma, doroma. Kanŋe doroma he, jama he, doroma ke be ŋa tu ke ɲaagane. Ke maxa ke ma kiɲe, masaxa ya wa ke ŋaren konno. Bon, na tu ke a wa ɲini kan doroma ken be, bo kan doroma mparamunte ɲaani i gu maxa. Na rondi. A ga tara kini ya ŋe ga na ɲa xa ra to xa maxa. O nta simra nan ta wa ke ŋaren konno na saxu hure, na gare ɲa tu hure ŋa do doroma batte. Xa ha to xa maxa ŋe da ke ɲa wari, hari gare ga na ɲi. Ke ta to xa kunda daga laxara kota. I nan ta xanti xa na wuta maxa sasa forosi xa na xe. Xabila na daga wara me, sumpun na daga kuti, a ga na daga ni xadi ha, xa haba da kinaya. Han xanne ŋa, problème ɲa hari ni xadi. Ma kundu, a ga na ga xura ga da kinaya. Golle moxo ɲeme. Sere biran jangana hobe kina a ɲeme. An ga ra halalle mula da hengu tamma. A ɲa xalisiya ba, a ɲa na ba, a ɲa tereya ba, a ɲa ka ba. Alle mulla wa gimandi he, baba, maxa ke na kuy. O haju ɲaana. Baba, maxa ke ka kuy. O haju ɲaana. Xalle mu ŋa na kuri ma kenko. Baba da kuy a duguta. Hi halle a fati. I ga daga siki do ken dingire ga jinanti wa wutu ko. O haban da kuy. Ko kuma dunge. Kani kenko no papa ɲa da kata bilaga fati ni. Wa su'alu sa'bi. Ke so ɲurni ɲa ha yere. Himini ɲurni. Innaha marida. A ga yaxare ɲa ti xajinde ɲa. Wasunde ɲa. Ite sukkurun ɲa. Ma ti manque de fibre, ken xa wiya, i daga dogotoro, i daga xandibu ŋutu, i daga dogotoro hana banŋe a ni jara. I ga ra wa kamma birondi, dogotoro ke ti wi kitten kinniye, i ma duŋe. Dogotoro ke ti ken ɲa gani, i ken daga ɲarana. I bogu a ni jara. I ri xandibu tana wutu. Dogotoro tana xadi, i gemu i go ɲayi. I ga kunda be France, dogotoro ŋa be ga no, dogotoro yaxaren dano. I ti na yaxare ɲa kini, i ti yaxaren dano, i guduru ɲaana yere. Dogotoro su ga yera su wigo. I daga hillandin xa banŋe, ken xa ti wi kitten kinniya. I ga duŋe, ken xa ti nda ɲarana. Ke tay hagala same. I ga ti na jewondi a karama, i ndaga médecin ɲa wala na i tu njahida, bawo sukkuru ni forendi. Yala umma keta daga i ni kitten kini wandi go ke ba ke lo yiru kamma ba. Ya hajjabe mbani ya duku yere. Allah watu i koriya. Kebe na girno i wo ɲaga na duwawa. Malla wa sahaɲani da. Aljawabu na tanna jabe. Tirindin ne kan jengala gar no be tirindini. O ko ha jabe nge fa no ɲa ke ɲaga ni duwange ke. Ra Allah ɲaga nda jalla, Allahumma anta shafi. Allah ɲani sahandana. Allah ɲani jarandana. Dogotoro ba, modi ba, midise ba, jinnan xarangandana ba, tupu tupu gume ba, sahay Allah ke su be sabu ɲayi. An ga mana i sere su njaha nda sahana. Allah an ga na la i sere su njaha billahi a sahana. O na ɲaga Allah tandanke sembe be gandi, andanke fanka be ga maxa. An ke ngati fofo dambe ke ɲa hay ɲana. Ali ŋo be da ke ɲa ɲana. Amani ŋo be da ke ɲa ɲana. An ga na la hi be njaha hay sahana. An ga na la hi nandi be nda sahana. Hana ga na daga downtown États-Unis. An daga Amérique, an daga Ghana, an daga Tunisie. Allah an ke nga da nda sahana, an da sahana. Sahan na ɲa maxa. O na ɲaga Allah tantun ka hundan kallan kawo. Silami ɲi gonda yaxare sere su ga sakka wattente xendi ma, a do watten ga sikki, a da ga sakka, a da ga taxunu, a ga ɲa wattin jiha su yi. Allah, an na watten laga, an na konko bakki fatendi, an ni sagiru maxa, an na ɲangi dangane jurubu xabara de. Allah ke a yaxare. An ga tu nanti ke haga bara i kitten kiɲi dogotoro ŋa, do an ke ŋalla ga da haramu bane ya, bane ga hega. Allah an ga tu ke yaxare watunde ɲa hay. Allah an ga tu ke yaxare watte ke da hammi. An ga tu a hammin ni saha ɲa. An ga tu ga ke maxa peut-être an pay sahallo no dogotoro ke a kittendi. Allah ga lay ke su ga ma yaxare ke kaba na mara i kit na mara dogotoro na mara dogotoro ke ni kitten kini ya na mara na toxono. Tanke ŋalla ga da haramu wa. Allah nda ɲaga yaxare ke dan ke golle, yalla nga na xafar yaxare ke da. Allah ke yaxare an na saha ɲaŋa da. An na jurubun cu buruxan lew. An na fore saga fatendi a ga n pasu a foro fana. An na tiye saga fatendi a ga n pasu a tiyi fana. An na sahan cagandi kattay tantunka xundan bonnan cira xundo. A ga bari kitten kinni wandi go key danke ngala dinan batte. Allah, Allah, ken na banna ɲananga. Sanna ɲaŋa le Allah. An ɲimme an tanga hixutu Makka komon kamma. يقول تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Allah ke yaxare sahande watte muga foranne, watte muga Allah ke yaxare faten noxolle. Anna sagero maxa. وكن لطيفا بها في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خادعا والقلب منكسر. وثانيا، لا إله إلا بكم أما علمت أن الناس شتى. Amma tunandi soron da bana. Yaxaren di watten pay sikki, a bara kitten kinni, dugo toro yugo ni kitten kinniya, a bara. Yaxaru yugo no ni kittun kinni wandi ngani ho hondiya. Yugo yugo ga ba ke mo ba yikki wandi yaxaru ho hondiya. Bari yaxaru yugo ga na jare do, i ga da wari jaxe. Dugo toro yugo ga na wisten pasiya. A na moxo ke da mencu da bara ho yaxare ga, ho yaxare li be ɲaxare, wal iyazu billah. Yagunna minna. Siraxun xa, yaxaraxun xa, dinan xa. Allahu akbar kabira. Janginan de wonu ngani, kumbe nan kitten kini, yaxare ni kitte kina nga bane de, i daga na kursindi mununu ɲada, bori gumun bange, doro gumun bange, a kenga do incaha. Anda ke yaxare wari, a ga bari kitten kindi wandi go ɲa. Nan kursini ho gana kende, kende kafira go ɲa. Yogoro kun kun na wati hammin beti ho ho incahata. A na kursini domanna. Na daga doma gumen cagata. Na daga ben gumen cagata. A na kursini Allah ta nda kudo incaha. Ke yaxare ke ni kitte, dugo to ni kitten kinede. A ga barake. An ga tu daga na to mbana, a kama nda maka, an ga na maxa sagay, parce que maxa ɲa maka hinna no jara yenday, nga sikkandi be konno, yaxare ke nan ji xibara dilla samade. Dogotoro ke ga ma dunge, dogotoro ke an ga ti a bara njarana, ken daga ti momanya. Ina amana Faransi no ko hinda mu chance ma honne o. An ga na daga gandi bungutu i me nan dirindini. Allah dogotoro igo ma yaxare. A ga na ɲi xo dogotoro ke ga na ti wa anta siyo ŋutu na kata ŋa ŋa na barano ŋa. No ŋa duro ŋa maxa na de koni. Xa nan ti mi ga di kitten kina ŋa. A na ko sabara pew nan ti nda njarana. A wa nda ke dogotoro ga ɲi, dogotoro nci habe. Est-ce que lu wa nda ken kini ke dogotoro yi? An ga na ti maxa kati ŋa, maxa parari ŋa, maxa tension bayi, bawa ni go ɲayi, a wa tini ebe soxo de mon biro. Bogu mbiro ŋa. Xa nan kitti kitte nan ti forese mi ga nan kuni, mi ga ni kitten kina ŋa, ke ga na ga inda njarana. A fen pandi ke. Nga daga tandi be konno, an ba duga ko tara mu. Duga toro tana, haraga ne debe tana. Haraga ne kunda tana. Gella ga na yi moy ga ma kitte lew, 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 lew. Duga toro tana su ma kitte. A daga. Na daga jara bange. Allah ntalla ga na ta kembere keta. Man doro la gelli. Iyo. Nga hobe saka ken kamma de, toxon kadi ndamugu nan to ari Hamidou Silla. A baka Gumera ba, a France. Babes, Musa Misiri xase ke an fasi ke. A manga sika heno ɲa. Ndamugu nan ti itte go hobe na bitigi kedi. A ga yaxare go nda message ke wara kata sise nga kentay. Mantana go itti deri maba. Manna xadi daga manga sika tirni de. A ga konno watte suga forenke ɲari hari sida. I da yaxare ŋari ya sida ŋayi, a ga ra ke ɲitta ɲusu a da jara. Jabi tunun kumpe, a tana kuɲan kini bakka forendi ya bi ijinillahi Allah dungayenga. Anna a toxondi Hamidou Silla, ŋa tuwo, Hamidou Silla nge medu siri a wintu. Lengille a na ŋana ware a badadi basaɲa, ko cunŋe. A saha, ay sahara ke di nda toxo tu, mbada ma warde. Yaxare go nda wara Mamadou Cissé, Hamidou Silla Mangati, 18e Barabesi. Musa Miside ke be wacce gara kara, Alla gana hinne Musa yi. Musa Miside ke an fasi ke de, doxonon jaki de. Tirindi sagundi be ga yere xona ti kena ordinateur no ɲa gagana, ado clé USB ku. I wi Soninkan kawanda na suwanga tu a kawande ŋi maxa. A bari su ŋi maxa, spécialement nke Ali Jagana. N kawande ke su yi maxa. An ga ni tirindi sine batawa, a suwa kitani maxa. Keta soron na kiɲiya keta. Awa nan do de ma, katul ala ke Seexulana, a kawandu ɲa yi. An ni ro dangani o téléphone ni, o kelendi, i ni tuga 100 biye, walla 200 biye, ça dépend rek. I ni wutu, i ni ro, i téléphone kudi, i ni tuga. Ho ho ga ni Soninkan jare ga, i Soninkan cuge, kun xa su yi maxa. An ga na la i kun xa yi gadi, i na kullan téléphone dan ni tuga. Sasa i hamu nana hinu hilli a tirindi. O ku kawandu ku be i gi gagana soro ku i gi tugana. I ganta hara sara noyi. I nti halle hayi na fo kinoyi. Ma kenda goda, ma mada goda. O ku gandi ga bur o gan tambi. Tirindi hillani be ga yere gunne. I ga tuwanu kasnu gagana. Jaru ko a kasnu i ga kun ga gagana sangan sugu kasnu ku. Ma kun xa, ma kenda gandeni ma mada gaba. Tirindi ku illa hay koy. Tirindi ni hana ke jabinde. Basunte ku kawandu ku do darsunu ku do fota wonu ku anni gaga. Haranga ma saroy. Haranga ma mballe hawoy. Na hokinoy. Bawo an xa da an pajunu ɲa xobo. An da an kasi ɲa bagandi ordinateur no kuni xobo. Ba ko numbe. An gol ɲa soronda. An ke bangol ɲa ke taw ku da bagando duguta. Ma kundu heba. Fa in sha Allah tajiduna amwalakum wa tukthiruna hasanatina. Alla ga na dunge xana xa ga sinun kita, xana ho tallanka hu o ku baraje nga kemma kaba xa maxa. Nanti manga na saratu wana nga ko, bamba to dogole, Cheikh Jagana, an ga nun ka sunya fagi maxa yere, nga mun danni gaga, andu ya walla madunge, nga hati ngadi ko, est-ce que nge hon? Kadi sangi, galinganda i gaga, galinganda i kuyi, baraje ngoda, insha Allah, ngara gasu binu kita kunna nyaga lay. Soro wa ga sogo ino kura kundo kawandu gagan. Alhamdulillah rabbil alamin. Maxa ken xarisi kontandu maxa nanti ma ken ni harame, ken beti harame. Muskila nono minna ganni ken bire debere ngiye ke. Soronga kamana raga na pirate. Sere ni kamera gumen xiri. Ana video nga simbagandi. Ange nara ken copier. Espagne burandi ken ni. 2 0. 2 0, an ga na an ka sisire, i ga na le kay. An da wari hari ken kay me maninke maxa toran mayi de. Hara ga na i jambaye ɲa ga na xa kita. Ken ma gara do a kamanke. A daga ho banga ho ne ke kati hana ke. A daga ho banga. A ga na ko pena gaga. Ora watini ken ke na ya xibare. Ora watini hara ga na ni bone ga ken ni walla hi kabande ga na ni. C'est pas tellement grave. Bonen ken na minna bonen ni xibare be ga da modi ɲimme kita. Ken sine munguro sine keyde. Jaran lemine go a ɲi ngarni. Ke fete dundinga. Ke da golle teringa. Ke ɲangara wonde kuberu ga kamana copier. Ndaharatu. Nka sikke be nga wuna di. Almay baraji gi nkaranga kasti bedi. Na simman xa wodi ga mudu ndara gunya kamma. Dannaya. Mege to mungu to aja munni jaranya. Dannaya. Debere ke hayta ani moron jahanten ngai. Nabi nan nan kini ngan tantu ron tantu kiye. Xamu xan kastinu, inan kasarna, like nan kastin kamera, ike be da matu wana kastin kamera. Sulemani Jangana halle jawara, an yani fillandi. Wallahi billahi xaranmoxo, i na gaga, i na timmante ɲa kinnanga. Lemine na kat he, ndin gesere hana, Ibrahima Jaxate, nda yangori ɲanga. Ado toxon xadi Gasamma yigo jawaranke, haya maxa asta, Hamidu Gasamma, Hamidu Gasamma hede, Allahu akbar, Abdu Gasamma. A, xaranmoxo kunna ɲigana a duroxoto li. Lemine na kadi ŋureyande, i ke nda ho fi ganta, doson kastinu, jarin ka, tuwanan kastinge, a ɲa hay ta hananga. A da kati ŋure. Ɲandi muhadara nda bari ɲan xaru min xanne nga sale. Ɲan ɲillin xari sinkin na nga daga debere keraga anda dabari. Ari kastinu nga ganin xasiniga. An ga tu ke ɲangaro da ke bana be kundu mbagira kon. An ga na har ni tuwanan kastinga ga nanga mundana na kastin monondi. An ɲimme na kaste ken pere mbagandi. Ɲandi muhadara an dabari. An di nda xaalisin bagandi, o da kasi ke dabari. Nda xaalisin bagandi, o da gabondi. A ken daga kuɲa mulli nga ga jonkone nga da xasinu. Na ro nga na xiri, nda kita yimme alo. Xa, baba bungu ra sina mbaka gemme. Kasi ke xala hayta, nange muhadara. A tawsiri muhadara bin bay wurandi. Baraji nga kahini nga muhadara kebeli. Kendo sara ga xaalisin baka be garin kitendi. Anda hakken. An ga na yimme tirindi, nda gon xasinu, a biro minna do minna, a tuwaxun daxidi. Ken xa hankannen xa laxara kota di jaga. Moxo nga hamana, ndimma yamba. Est-ce que ɲamba harisa? Masaxa nga yamba. Hankannen ga ni sa, awa ho ho tori. Mba hinna Ali jagana ku ke ali, mba hinna ko ben cankini, miside ke hagare sigi ken balleya, xibaare gabe hagana ken balleya, so mba hinna xasin kay nda ken balleya, a ken da xasinu ɲiga a dugutiya, Nke barajen caxanten ŋa Alla banŋe, inshallah, hankanne ŋa ni n xallun caxagen ŋa. Ken ɲa ŋarawunta ke. O ga hillandi be konna, nanga ti xawa, sugu benu gagana. Ken ta dagana. Ken ta dagana, sugen barabunde ɲa. Ho ho ga harami. An da telle, an ga ke lagana na gaga xati. An da ro ŋa digamen di, an ta dagana, xa ga gagana. A gambari maba, miski maba, soninkan cugi maba, a hulan cugi maba, bambaran cugi maba. An da telle xa ga ke gagana, bawo fo wani a kabande ɲani, kebe ga kabe, an da ragana sere ga gagana. والسؤال التاسع, ke siwo kabundi ɲani ke kunu sasa, masha Allah, wala quwwata illa billah. I da mugu sere go ayinanti, ko sunga sunga hela ke kunu sasa. An calliti hadamaxu ŋa kandi, an na wara soron kane kamberandi gundo yaxaru, an na saxu hon callitiya, an na sunxasu nahilan callitiya, kamanti ay, i fanna daga saxu hon calli miside ɲani, kembire, an na yille kata kakey, an na sunxasu nahila ke sallitiya, maxa saxu hon calli kandi ti yaxaru ŋa, walla ma ti awa lemunu ŋa. Aljawabu na tanda jabe ŋa, nan calli kanu kudi jaman calle ke, tuwamonti kellanta misidin callen palasin ŋuttu. Inta me da kille. Annabi saybanu, i may jaman calli ni kandi wo. I suna me ɲini miside ke ya. I ŋa ta wa ɲini, an ga tanda tuwana ke mo ga ke kono wa ɲini hay korne kata ke ɲa. Xa masaxa ga cini ke sallum masaha. Tonŋu, a ga na soro ga kandi, jaman calle ŋa ma wajabiya, xo yaxaru, lemunu, xirisi xaso, xa do kunnan jaman calli kandi, fonday, bo jaman calle, misidin calle ma wajabiya. Keta a ga na a ga ra wa gemme, xo a ga ra ko moxo be. An na daga saxo n calli misiden di, an na ri kattiya, an na na hiletiya, ken ɲa hasangunden ni a ya siren ni. A ga na ni a ga nta gemme xa, walla wa gemme, me, xa n ke nda xaru kundu wata, an di ko saxo n calli me kamma, xa na hila n calli me kamma, o nta ti nan calle ke ken bono. Fo ko nta n calle, an saxo n calle ma bono, an na hila n calle xa be ga ni xadi a ma bono. Tirindindi tamundi ɲani ke. Tirindi tamundi ɲana ti soro yogono watini, o, i ri gidan ke sunxasun calle, an ga tuwa ke mu jumaɲa. I da moxo yogono watini, juman calle, a do salle ŋa na gemu, salle ŋa na gemu, juman kota ɲayi. Be gonti be ga na tawe salli xoro ke juman callen xenan maxa. I da moxo fonu kundi salli hana ɲimme an xenan maxa. Anta juma sallini, anta salli hana sallini, ma la gancarani keta. Aljawabu jabe. Wana tanna ngani, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Sere be ga na juman ga na, salle ga na gemu juman. O ga na salli xoron calli juman kota ɲa, xo yeri gidan ke salle moxo. A wajabe alimamin ŋa, a na juman xutuban dabari. Sere be no ga tawe salli xoro ke salle. An da linŋi be da na ri juma ke salli. An da linŋi be da ga an na salli hanan calli an kalli. Yo ke an kori. Xa nan ti salli hana ke me sallen ken nan maxa. Mana bi hinge mukundoro hendi ma lenki. Digan jahande heti. Salli hana ken ta ken nan maxa, juma ke an ken nan maxa. Bawo ga da be ɲi juman coxo bangana daga salli xoro jalle. Sariya ngumen na de wondon na baro dangani. Ken kota juman ke a ga linŋi be da faranga mari juman calli. An na ɲa salli hana ŋa. Xa nan ti salli hana ke me na boga di lew, yam bamma ga ke ɲi me lew. Ay, a ga man diga me ŋa, a wa tagaye. والسؤال ال11. Tirindini tammundi mpay a do banandi. A ti i da sere go a wari i ga sunka sunna hila ke noxondi kundu tarawihi noxondi. A ga da tankali lagana korosi, na ira xeni na sugu. Alors, a salle mono, ba a ga iya kundu. I do salle ŋa me yi, a da tankalin korosi, na ri rakkendi. A ga ne sere ga ne de, a suma gume, himbe ŋa ten ɲa ga yi. Himbe ŋa na bitta, sallen noxo i na pompe ke wutu, ni gijime ke pompe, ay, fonta ke. Walla sere ŋa sallen noxondi, a billa ga zallini, jaxa, masha Allah, la quwwata, tamaren kambo, walla maga tiyen kambo, keta ke ti dungen xusa buga kambo naxa, keta ke dundu curuti, a ga xusa toni, a xusa yiga, wala watini ke gaban ka salle bo, qallu jabi wa ta'ammudu bal'i ma bayna asnanihi. A do na tewna hon toni a ga salla nan kambo naxa. Kan salle ŋa me, mentin korosi ke lalla kende a sugu, a salle bo. والسؤال الثاني عشر, tirindi tammundin payaro fillande, مات والده, i sara yigo ɲan fati. A do yaxaru sikki ya toxo, yaxarin cikkandi ke yaxi sere tanay. A giri ka ke de a da kiɲe ken cere. I haba ke da kanun toxo. Matu mati i haba ke di gidanu a di ho no ɲa be da kanun toxo. Keta i suwangi musi hodi. Nanti na xeyen taxandi xabari i haba gara kanu kubenu toxo hari gama kun taxandi. I na kun toxo luwaye ke kundu. Kudo i na kan naxa hambogidi. Matu matu xasu tummi suwaba. I ni kahume, i na kan naxa hambogidi. I na honu taxandi. Ye golle ke hay kundu ɲayi de. Isaxa tugunne kebe fa da ke yaxarin cikkandi kebe ga yaxi. A ga nta xa ka ke di lem ɲugu bane wa maxa ka ke di. I ga na xasini ku taxandi. I wa leɲugo ke xari wo ho kinni leɲugo ke. Xa Isaxa tugunne kebe ga daga yaxi ke ka bane, i na ho kinna xa ya ba min da ho kinne. Aljawab, o na tanna jabe ŋa xo ga de ma konno. Ku hindan mu i lagarinden xote. Furenga fati, xa ga tu xanta yampana di xasuwa ka honi, xara kanun ga ga xali qima, xana xalisin taxandi, xana tarankili. Ke haɲana xa maxa ku yunxe taxande ɲa de. Sere be ga ga di hara kama ŋa na kara. Takke ŋa hinna da. Are mun na wutu keta kenye mene kambire. Furenga na fa, serenga na fa ta ga duguta furenga da o to na bure. Kadi kahume xana taxandi, a kanu, a beranu. Xalas, kadi ke a ga xani taxandi ho honi xallen gita. Walla xa sunange musi hoji nan kita kenge o yampa ke kadi, o na ke toxo kandi. Kadun gonna ɲaani fonday. O habaran ke kabe ga luwaye ŋo suwange wadi. O nta kello no xeedi. O su yampa di o na ro kanna ga hande. Xa ga na ɲa kundu fonday. Xa nan di xa su tummi su xa na di xeyen taxandi. A ga saxa tugunne ke xallen bakka de. A xallen bakka de. A ga ma xallen maɲa. A ga haba fati, a wa ga haba kacce. Xa ga na sabu ke be ga sigi, xa ga da ho kinare ɲigo ke ide. Kadalika ken cabu wani xa ga ho kinna yimme. Ma gel na ganta gani xa ga da xullen ko. Nanti ha, sasa ke. Wa ga da kanu kuɲa kundu ay. On ti ga ga na indorno xendi. Fele ga na kito na ro kandi. Sere be ga na daga yaxi kandi. Be ga na daga yaxi halle. Awa, o na xullen ko takken danda. An bila tini hari xa saxa tugunne, a xa gila ɲaxaru ɲugonu me ŋa na hayimme, fonu yaxi. I ga bugu sellenŋa. Ke moxo compliqué nda yani mene. Ngege sahare suga i fure sere ŋa na kara xala na buru nka hume. Kami taxandi a ɲeme. Tranquille na. Amma ga ɲa abada diga misedo, abada wutu xarsa. والسؤال الثالث عشر. Temini tammuno sikkandin bay تزوجت منذ 5 سنين. A ti i yaxi sino karagi. Gelli sino karagi ga yaxi yigo. Yaxu ke haqqati i ma ɲigo ke munda. Alhamdulillah. Gelli ga do yoy kompendi. Yigo ke xanu. I wali munda barni. I wa ko son to kono. Ko dabe ga ko lengi haga ɲa ko yigo ke xa ga di xa munda. Ajin tata ko ngadi ga masalan. Anta fofo konni da. Yaxu i ke a ga ma tirindi halle hamminti ma. A ti gida ɲaxaren do anda question kereti o, nanti no tirindi. Yegen bagala hine yigon na buru ɲa sagay ta. I ni me kita, ni me kita, an pasangun da i ga ke loxo yedi kuntu. Yigon ta hari ha ine. Kal mu'allaqa. Jaxo teppu xasa hittante walla ma lamburu xase. Aljawab, jaye be gi maxa kattanga, axi yaxare ma len yaxare. الذي نرى أن تصبري قليلا. I ga da kebe wari, an na muɲindi fonne haribi maxa jogo yaxu mbaki ke kono. لعله يتغير حاله كما تغير حالك. A ra wa ɲaana n kiina ga a ri halan na ri sanse, xo an xa le halan ga sanse moxo be. Amma ti ya gullo haqqati, amma ɲa munda, wa campa ga munda. A ra wa ɲaana ga haga ɲa xo inda munda lenki xa na ran xanu. Ngara kibi war de. A na ɲi, masha Allah, la quwwata illa billah, na tanni kine, haribi. Na duwawu nga manu gabe gon, o duwa nga surta gane lemmu nga gana ga. Gana to gana ya gumba gandi kunu sasa. A na ho tono lemmu kuya. Lemme a ga na manki mai, a na batten Allah. A ga na manke ha mai, a na batten Allah. Wallahi, lani be konno, da Allah ɲa ga jalla wa ala, a na xanu yalla xana xa. A do maxa gemmen do jamun do baraken do lenciri gabe. والسؤال الرابع عشر. Kesi wo 14 bay, مات ابن أخيه في باماكو ليلة العيد في الحادثة. Igi dare min ɲan toxo accident di Bamako salli ŋuro ke kun. Matina moto ɲa yi ba, i do yogo da me tampo, igi dare mi yogo safati. A do keni gara me tampo, a wa hôpital ŋa. Yo, keta ken xa hari be a ma giri tama, a na giri manta giri. Keta sere ke be ga di kun sere ke tampo, mi sere nga fatini, kunya haga di giri nanti i na ko i ga xalisin bakke be saganiya i na ko. I ti no tirindi, i ti n teringa hinana mori n tirindi gelli ken xalisin dambe ga dagida, ma ga ma dagida. Sere ke i sere ke be sere ke tampo na karde, kun coro ke, ken coro ɲimme an kirindi. Nanti wona mani me tubana hay. الجواب, o na ti jaabe ŋa, نسأل الله أن يرحمه. Ya Allah, ɲaga Allah ga na hinne an gi dare me ke be ga fati kundo, ala islami horen jullo. Bani ke be ga sa hôpital ŋo da Allah ɲaga Allah na sahana Allah na sagiru maxa na torallo. Ga hilandi be ko na tannangani kallel juye ɲamaxa. Allahu akbar, salli ŋuro. Ligeme, seren nan cumu nan duguta. Kumbane ga ko salle, su jaxalinte. Su gondaninde, sume ɲeme, sume ɲeme. Kumbane ni salle ɲayi. An ga na kedi salle moxon baranne. An ga na hay gada nge gidada, a gidada nge remme. Adi salle ɲiraŋun barandi jaxa kallelle. كم تعرف ممن صام في سلف. كم تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان، أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاسي من الداني. ومعجب بثياب العيد يقطعها، فحسبها في غد أثواب أكفان. Haba min ga bi janni da Cheikh. Kumbane nga ke ɲaana, raga nga ke ɲaana, ya tuwaxunna Allah. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Seren dan kara dingira duna Cheikh. An galla kan kota an da to, an galla kan bangadi an da to, an galla kan moxo an da to, la ilaha illallah. An kelunga kallen kamma wa, an kelunga kamma an da ŋono, an kelunga kallen kamma, kelunga kallen kamma an da ŋono, sillandarenga. شأن المنيات شأن للورى عماما، ما حيلة للورى في الموت من هرب. Yadi geda baharu basiyatun. مستفعل فاعل، مستفعل فاعل، مستفعل فاعل، مستفعل فاعل. Ya xasilangolle kunnuwa. أين أبو البشر مات قبل من أجل؟ أين الرسول النبي والرسل وإلى إن نجد من نغبر نيروا. وثالثا nga sikkandi be konnanda. Sere ga na kara sere maxa kundu, xo ke moxon dambe kundu sasa. Futunde jani kewo, a ma tewo. I na ti ke da qatlu khata'in, a da kariya hutunden kamma. Sere ga na kara sere kamma, sere ga na kara sere maxa futunden kamma, hinu hille nga jabe karindana ke. الدية والكفارة. A na fure ke diyan bagandi, a na alkafara bagandi. Alkafara ke karindana ke bane, a na ke bagandi, a na kome xanne foro. Jelli kome ga maxa. Kome ga nta maxa a na xasu filli sumu a ni karindi me, mutatabi'ain, daga Suratul Nisa ya na ke ɲi no. A ga diya kebe bagani diya ke ni 100 ɲogome ya. Diya ke nta bane kamma di haban kadun ko. Runjuwan kape na taxandi na me dema. Habanu, kisimanu, axi saxiru, wa halumma jarra. والسؤال ال15, tirindi 15 ɲani key, a ti yaxaru soro sikke na kinen maxa. Fillo ke suna kutana. I ken ta sagi kina kutana. Boy wakkanna, i me jungo, i me jungo, i me likkendi daga laxara, sakka kine xali ke. Kine i ku toy ni gana kutana ya ta ha, i gana i honya na i kine ga nda dungene. Ha, inda ka paxay de, inda de, a gil sa gila gala hayme, ira kenda i tanday. Ya la hum mago kene nafiqa wonya. Kebe nafiqa ko. Nge la ina kinen kam dunya sigin. I gana da bar nan da kapiya. Allah wari conseil ni me kine. Koni kama ganya. I wonga tinta kemunda. Xanta hayni gana maganya ba. Fitna manya de. Koro maga tay go toro de. Ke sigora ngani de. Ke do haqqun gino de. Ado sarano mbay. Koro maganya. O men le moy wono hay kinen da kumma. No don gulla kun ko ina kuntu. On ta ke xilli namima xuwa. Allah gano o da ante nugusu kanda. Korna me ko songara kappen, kappen du mene kenya. والسؤال ال16, tirindi 16 baya ti ken ko taran ke fatawa dangen te ngada axi kebe ke si won jaabi. A ga ti gida ɲaxaren daga modi mbange ni toxonun lo bennendi. I ke maxa i go ke ke si wo ke ma jaabi de. I go ke digamen daro nan daga hayindana ke bange kite, ngeda ke ɲa jaabi. Nanti ken paramunte ɲana maxa daga hayindana bange. Ado nta ga ti jagana mangare maro jammu ke konno siri. A ti may go jaabi. I go ke digamen na do. I gida ɲaxaren ga di ke toxollo bennendi. I na junubun kitta, minta kitta. Ni ga wana ke a jaabi ni, i go ke a yunna ke ay. Na sanda jaabi nga, naam, sahih, ande tongu ko. Gilla ga inga mano njaabi. Mbaga da no njaabe ntoxono teli ma labante ngani a gulle ngani nanti junubun de. Anda junubu kite golle ndi kamma ko golle be amma dabari. Amma di xada dabari. I ga dabari ni anta seda. Ay mena fayda. O kamana kalla ngonte, وما ربك بظلام للعبيد. Allah he bakkallay. A ga nani bunkirun ta kada inda ko walla min mako. Hara ga na inga mako. Mbaga da toxono golle ke bangayen cabu ɲada. Keye ngara golle ke kite ke golanda haramun de ɲa. Kudo sere maxa me dabari. Nga maxa ti junubun day go ke. Maxa kella bante ɲani junubun day. Anke mata daga sagata. Amma ɲamari. A ga daga na ma saranga. An duwa unday. Allah wange laga na tikengo. Ay. والسؤال ال17. Tirindi 17 payi. A ti ke na sami Soninkara baraken do kite na me da kille ya ba. O Soninkara na di kati kine, a ke kati, baraken do me ɲa. Sere ga na ho gita, i na di baraken do me ɲa. Est-ce que baraken do kite na me ya ba, i na do me ya ba? Aljawab na tanda jabe nga. Barake tonŋu ɲani a wadi sikka sunday. A ganta hoho di hoho nda maxa. Duna hoho da me gana maxa barake ganday. A do xawoy tumbana. Tonŋun xani xa Soninkon na ke digame konno a siri hari wisa munde. Ngati kati da wisa ngil, ne xoro mugu. Kena kita, kena mine. Duwa jabi. Lemina na kena barake ngita, kena barake ngita, kena wisa ngita, kena ke kita. A gaje baginga. Kena ke ngita. Ke, kulu sundu wa keda. Barake ɲana ke hatendi. Kudiganda mu keta. Walla ganati kati naburu xora gume. Aha. Ke digame santenti. Barake ndo kitiyente me da kille. Allah wa seren ŋalla barke ŋayi naburi banin tabaxa. Allah kutana xatante sara kutana la na wisan londi a na kita. Barkinte men na kuma wisan. Barke munnaha an ga tuwa ba anta yagunuwa. Modi ɲabi barakinta yemme i matanta tambini de itanta yagunuwa. Barakinta gumancen ni kenya an kamanta yagunuwa. Siranta loxono. Barakinta gumancen ɲa nangaran kitelle fofe barke ɲa lonay. Jama ɲa ɲiminan an ga dalla kello hoy. Ana siro. Ay go wadi barake ke tagumancon la xeeri la bakka yogonu fatiyan balle. Sere gabe hay dawlandi kundu sasa hay martabandi. I ni moxontu de, i hay Alla fondan ciraxu sage sarano barake. Barake a ke xempantay. A ra wa ɲaana a yogo nta bakkan jondi yimme. Xa do naabure ke nta me da kille. Ma yogonu wa i ga gaɲe naaburen ŋa, veuve. A na bono na sanki maxa, i nta bakka sena. Tirindi tammundu mbayaro segundi. Iye kagu ɲaxare yaqqe. A ga ti ho hoy wa ɲaana ta. A ga ti ho hoy wa hari salle ke haga torko ɲa kure 20000. A salle ndoroke. Xa yaxare ke a hindi la sama. A hindi kaɲa. Da pimbu ɲa tu na ro duwa kudo i maxa sare. I ta maxa dabari, a maxa daga Alla dan picci pacca son xason bayirni a ga dabari. I ta ga na ɲa kebe anna walla a ga dabari ga mene. A halle masiro. Alla dan picci pacca. Ken na ŋirno saxuran ŋa ke yaxare be ke mundu abada. Mi ke a ga na mundu. I haga découragé, i go ga hajigi, i haga découragé nan kiɲe découragé en kempanga. Ya inja be mbane ya dukku. Yaxare ke yaxu ke tunta xiye de. Kidanta hoya mi ga no jaabi mugu. الجواب، o na tanda jaabe ŋa. نسأل الله المحبة والتوفيق بينكما. Da Alla ɲaaga a na maxa gemmen do xanuye landan kagu ɲaxare ke naxa. فاصبر لعل الله يحدث بعد هذا الأمر أمرا آخر. O na tanda ŋa harbi muɲi. A ra wa ɲini Alla ra wara a na himma ga yille. A na li hala tana ko yanga a do ke a li hala ganta bana. Surtout lemmu ŋa na xa na xa. An da lo jurnu hille ya ko, a ga da pikiri ŋutu, a kudo maxa sare. A do saxura ga nta murunu ma ɲa ga na mundu, problème ba ke maxa pikiri ke ya hina. Yaxu ke hada fonni kudo n care ya. Man nan ga pikiri wutu kudo na maxa sare. An ga bu ɲaxare ke na mulli de. Amma question mugu ta hana kinga gira kono sasa kundu. Yaxare nga ti iyo haqqati ma ɲi kina munda. Sasa ki ha munda i kina xanti munda. Ke ga ma sabari ke yaxu ga na pilim pala ke yaxu ga na bugu. A ga daga na yaxi go be andatu. A way go keɲini moxo su di andatu. Hadamaren me kota be ga xo lenki. Sere be ga da taxuran kita malay. O kata ke mbane a konnanta. Bon, kembire keta maxa andu kumena ndalda sarene. A ga na sabati dogo torno nga talla ndaga sarene. Nana mo espagnol nunga no pasa nada, nada. Anna ite wutu. Kanga sarene ho ho kam watte sunta ngalla wa sarene. Maxa ite wutu. Problème bayno ɲa. An ga na kebe ko saxura ke nan dan dammuru ma ɲa ga na mundu. An da hari kitten cakkan kamma. A mundu. Baganta balla ke man tonŋu, igo ngama kori, yaxare ɲani mundu, ke ɲan xenne igo ndi siri. O moxo ɲa hay ke, yaxare go ganati, i ke, i kinanta kiɲini ya, mi ke ya gana kiɲe. Amma range nga gari sasa, anta kiɲe, hajja anta kiɲe, mange ɲa gana kiɲe. Problème ndari. Ndi manta balla ke annan kiɲiya. Kiɲe, annan pajun jara, kana ga soxodun kita. Junubun ken na minna gana bara annan kiɲiya. Walla gana bara ga yenanda, ana junubun kitta. Ken noxuwa. Kembe keta, masha Allah, wala quwwata illa billahi. An payi ngira ko moxo be de. Gelli haribi a gana bara, a gana bara toxon xadiya, ha gella gani haribi, ali halamma chance. An cabari, an muɲi, haribi ali halamma chance. Kembire keta ke, an ɲimme nan masilahan bayi. An nan masilahan bayi, an masilahan ga karabe. Lan masilahan ga an nan bugumeya. Marhaba. An masilahan ga haribi an nan toxome kamma. Tenge tenge hure laganta kuppetoyi. Marhaba. Yo, surtout a gana nga munda buru. A gana soxi me kenda maxa daga ɲa nga maxa nimisen nga nkanna no ɲa. Yo, kembire ke tuna Allah ɲagata, subhanahu wa ta'ala, Allah gana su kanda, kato xeeri nga xobe, ke pilim balan ke mal antandi, ay na boga xana. A gana go siti key, o da ɲaga da ille katanga. Ana ille katanga, xana kontine xaya xo nga jamudo xeeri kamma. والسؤال 19، tirindi 19 ɲani ke sasa, a ti kunga ka, yaxare ɲani kagume, uswatu kara kagumu kora minne mudu ɲa kamma, i kun kagume nti ngiri men, minne mudu nti ke maxa i ga bagandini. Inta sere so minne mudu bagandini. Kede kuncu mun na kamma ko kendi. Ado minne mudu ku miro bagandini, hari Salle ke ga dangi kundu ba. Salle ken dangi ma bagandi ga gumen bara. A ga ken kende. Al jawabu na tanda jabe. La adri lima ja ma imtina. Nda to be na ga bara bagandi. Man das nan du wajibi ni yawo. Kenya na alimami ga n xawa salle ŋa na tinto. An na soron cimmandi. Min na murun kitu, an na bugu moxon ko. Wa sane nga hillandi be konno. A ga be na ga mun na mure bagandi. Amma trop tard, wala ken ko nan ko tayi ko. A ga na moye ganta be ma, an ga na moye ngita, an na bagandini. A ga madu nga bagandini, xa kunna bagandi. Tirindi tampillandi mpay a do lagare. I ha bambana ɲani, i wa gara pitikin taga ha bankande a ga jago ɲini bitiki ken. A da tage su ha banka ɲani, xayande bitiki ke taga ni Rasulullahi, masha Allah. A ga jagundini, i dan ken batu ne a ga fati ke ta. Iyo, no, i dan ken gide be, i da ga hare. Kenya a ga fati. A ga fati ke ta, masha Allah. A ga lemmun toxo. A biti kenya na xe ɲa lemmu kuda ba. Mi kumbe gana gunu nga ya honi bitiki ke. Al jawab, o na tanda jabe nga. Rahimallahu akhakum bi rahmatihi al wasi'a. Allah gana hinne ga axi ke, na xabura mi wana saxen no nda. Na do Allah na xalli won. A do silami huren cu lew. Biti ke baga sinu ku a ya hone. Faben xeye ɲa. Xa biti ke ga dingira be, amma ta na ga haman kanya. A ga so a hone, an ga do haban kanu kun ta xeye. Wona ngu haban kanu, an ga na kata ga poste nga kunkundu. Haban kanu kun ta xeye, bona kun xeye xeye me ama. O habara xeye ha ama, ken xa xeye ha, o xa xeye, o re mun xa na xeye. Na buri ke biti ke mbe ga de, a ga ni xa haju gonda place ke. Xa ha walla an toxo bitiki noxondi an jagundi. Xa haju gane xa gana kuna da. Bitiki ke bagasi sugayi a haban na toxo xe ɲani. Bitiki ga place kebe yi a haba bane hohe a da ga suwa hon. Xa da ha ɲana ke da ho xa da ha baga ya ɲana moxo. Bo Allah nda ken baba wutu. A ga Allahi gamba da xa xabaru mbe wutu. A na xare mundu xa ken ba ma xa xalbe lo kundu angu. صلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعطيكم العافية.